Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Miles, dua tawunan nga agnobyo ta. Panahon mo't siguro tap nagsimpatan. Sigurado ka, Billy? Talaga kayat mo tiyagsimpa? Kasano nagiti barkadam? Amo mo't asabalin ton ti sitwasyon mo inton addan asawam. Amok nga do ti mangubublag ka. Iso akayat ko panagnakan, anapod no akan ka. Amok mo't nagbalbaliw kan. Saan ka una yan aman nakibarkada? Nanipod idinaadaan tay ti relasyon. Kat pagyamanak unay dayta. Ibagbagapay nga ro dagiti daduma adakkel kanon ti nagbaliwam. Manipod na adaan tay ti relasyon. Dayta ti mangi panagnak iti kinapudnukan ka, Miles. Iso akayat kong agsimpatan. Kayat kumutan ti mang bukal iti bukod ta pamilya. Billy, No talaga mo't lang ay ayatan nak. O manugot ka kung mga kalaysatan. ay ayatan ka, Billy. Kat panagnakak dayta, babaan iti panakikallaysaken ka. Agyaman ak, Miles. Masapo lang maisaganan ti amin. Kat agkalaysatan iti kabiitan a panawan. Sigurado ka kaday iti day tapang ngedeng mo anak kao. Wen tatang, ay ayatak ni Billy, kat nakasagana akon nga agbalin nga asawa na. Amo met no anya ti kinatao ni Billy anak ko. Saan ama ilibakken ka dayta? Nanang, adun ti nagbaliwan ni Billy. Kat napanagnakakon dayta iti lasud ti talon atawan a relasyon mi. Kat namnama ka nakarkaron nga agbaliw, into nakapagkalaysa kamin. Sapay lang kung mga runata agtultuloy iti panagbalbaliw na. Si Kati makidad na anak kao. Iso ati pangedeng mo ti masurong. Total na ustuan kamutan iti edad. Pudno ti ko na ti amam anak ko. Adda kami laang dito'y kanitatang mo ang nakasuportakan ka. Agyaman ak nanang, tatang. Naragsak apa nagkalaysayaw anak kao. Maragsakan kami para kada kayo, Miles, Billy. Agyaman kami, nanang. Tatang. Agyaman kami kada kayo, nanang, tatang. Bilay, itatag-asawa kayon ka ni Miles. Namnamaan may nga aywanam ti anak may. Amamat nga agmay nga anak mi ni Miles. Tarigagayan may anasaya tagbalin akasasaad na iti dendam. Ikarik, tatang. Nanang. Jakto pa sakitan ta anak yo. Ay ayatak unay ni Miles. Kat aramidak ti amin. Tapno naragsakto iti denak. Namnamaan mi dayta, Billy.
Han, sumurag ako nito opisina. Oh, di ka na agbambandnog dito'y balay, ah? Wan, di kagdanag. Anya ko mga iti pakabanugak dito eh. Dagiti mo't la trabaho dito'y balay ti ubraak. Kalpasan na, urayak tulaangan ti panagawid mo. Di mon tumot ngamin kayat nga agtrabaho ak. Tapno adda kumamat katulungam iti gastos dito'y balay. Kabarilak ti amin. Ken kasano nagsikog kanton? Alangan nagtrabaho kanto pa laeng. Isong agyan kalayan dito'y balay. Sikat talaga. Agyaman nakhan. Oh, anya ko mo ti pagyamanam kanyak? Ti panagbalin mo man ang ipatag nga asawa. Impanagnak mo at talaga ang nagbalbaliw kan. Saan kan akas idi baro ka pay laeng. Anaasam iti barkada kan lang ay. Di matin karit kang kang agbalbaliw akon. Kas iti naikarit ka iti dadakkel mo. Aramilag ti amin. Tapno naragsak ka iti danak. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Billy, kalpasan ti talo atawan ti relasyon mi. Adu ti mangubublag kanyak idi manang, taamuda ti aramid ni Billy, idi barupay laeng. Barkadista, ken naesem iti lang ay. Gapu tay ayatek unay ni Billy, nakikalaysa aken kwa na manang, tanakitak met ti panagbalbaliw na. Naanayas ti taray ti relasyon mi. Nagagat ni Billy, iso ang maipaay na amin a pagkasapulan mi. Ngam talaga siguro nga adda dagiti gundaway, asaan na amaliklikan ti awis dagiti barkada na. Kat dayta ti pagproblemaak, nang runa no maamuak nga adda kakadwa da babae, amabalin na a pangibawingan iti imatang na. Rabiin, ngam awan pay laang ni Billy. Sa tino man nga tan tinapanan na. In-text kon. Aw-awagak pa'y ti cellphone na, ngam di namot sungsungbatan. Amo namot ngagmay saak laang dito'y balay. Nalpas ko aminan at trabahok dito'y. Nakasagana pa yun ti pangrabyan mi. Mabisinak pa yun, ngam awan pay laang. Tinasayaat, umawag aklangan iji balay. Kumusta aklangan dananang kantatang? Makiistorya aklangan kadakwada. Pangur-urayak ka ni Billy. Barang, aging kainton madamdama, sumangpot tumot laang. Ay, narigat at talaga ti agur-uray. Hello, Miles, anak. Nakaawag ka man. Rabiin apay, anya tinapasamak. Awan nanang, kaya't kayo lang ako mustaan ka ni tatang. Kunakno ni tatang ti sumungbat iti CPU. Apay anak rin kayo palaeng. Maiparit kada kayo ti agpuyat. Amuyo mat amakapadakas dayta iti salon atyo. Adda sakit yun nanang, laglagi po nyo dayta. Ay na, di nakadipagdanagan anak ko. Nakaturog ang itay aldaw. Kat medyo naladawak anak kareeng. Naimbaglaangan tariniing nak ni tatang mo. Ta sumipngot-mot gaya mo. Kasta ka di. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Ni tatang ay, nakariing ka di pay? Aday jay salas, agbuy-buya iti TV. Amumot ni tatang mo, talaga saan amaturog day jay, aging ga iti di na makita nakaturog akon. Rabiin, anak ko,
Apay ngay, adi ka pa'y nakaturog. Saan pa'y ngamin asimangput ni Billy, nanang? Sigurado akadwa naman ang dagiti barkada na. Anya? Adda siguro nagawis iso narabyan manen. Ay, anya mo't ni Billy. Amuna mo't ngagmay-maysa ka di tabalayo. Di nakakumabot baybayan ang agmay-maysa no kastoy arabiin. Okay laang, nanang. Kabalak mo tibagik. Nadlaw ko laang amasansan manen akadwa ni Billy dagiti babarkada na. Kat masansan pa'y amarabyan nga agawid. Amumat as ipod pa'y kastan ti ugali ni Billy. Ngam nakikalay sa kalatakan kwa na. Kaya't asawan day ta. Maaklon mo ti kasta nga aramid na. Marurudak lang amin no daduma, nanang. Nang runa no kastoy akanayo na maladaw nga agawid. Tinasaya at aramidam laangan ti rumbang akas pagwadan nga asawa. Barang makaamiris tumot laang. Aramidok mo't, nanang. Kaslawan lakan kwa na. Sige nga, Rod. Maturog kayo matan. Umawag ak tumanan. Sige nga, Rod. Saan ka unay nga agpampanunot? Makapadakas kan ka dayta. Sige. Bye, anak. Bye, nanang. Apay nakaring ka pa'y lang, Miles. Rabiin. Rumbang kuma nakaturog kan. Kasano ang makaturugak na awan kapay laang? Apay, nagapwa man nga minan. Awagan ka, ngam di mo sungsungbatan. In-text ka pa'y ngam awan pa'y reply mo. Di mo ka di amo kitaan ti oras? Tapno amom noon niya nga oras ka rumbang nga agawid. Pasensya ka Han. Nagawis kami ni paring Edong. Jakmat nakapagkudkudin na. Nag-blow out namin ta. Na-promote iti trabaho na. Amumot na gijayan. Talaga di daksarda nga naging kay ti Jak sumurot kadakwada. Sana balit basit lang mo tinainom ko. No apay mat ngamin nga nagdamagak pay laang. Ada ka di pa'y baro iti dayta? Siyempre, kaduam day dyan nga Edong. Kaduam dagiti barkadam. Anya pa'y kuma. Pasensya kan. Sagpaminsan lang. Anya sagpaminsan. Mamin ano kayo ayang agkikita iti makalawas. No marugyan nyo, kanayunan nyo matan. Pasensya ka nga, Roden. Sorry talaga. Uray kumamot no nasapa ka nga gawid. Nalipatam sa ton nga da asawa mga agur-uray iti panagawid mo. No kaduam dagiti barkadam, malipatam aminan. Kasla kakaasi nga agur-uray kan ka ditoy. Han. Amom ka din no kasano karigat nga orayan ti oras ti retiram iti opisina. Only to find out, marabyan kagayam nga agawid, tadagayam gimmick yung agbabarkada. Alan, Houston. Saan na maulit? Pasensya ka na talaga. O may kaman kit dito. Di nakman arakupan. Anya ayat ti adda kadagita abarkadam, tasan mo ida maliklikan. Amang Aps, amo konti bagam. Ang mga nagbababaya kung konsintiran dati aramid ko. Saan ka di? Akas tatikayat mo nga ibaga? Han, amo matasan ko maaramid kan katikasta. Anya ko mapay iti biro ka kiti sa bali. Kat adda aminan kan ka. Kita man ni. Nagpintas ka. Nagsingpat ka. Wala nang hahanapin pang iba. Agtal na ka man dita. Ti kayat ko laang kat ikarim nga ipaayan nak iti ad-ado nga oras mo. Ti mapaspasamak ngamin, kasla siyak pa'y tagpalpali mo si ti oras mo. Nga rumbang ko maasyak ti prioridad mo. Ala, husto ka din. Maudi day to yan. Kanayon to na masapa ang agawid. Basta di mo pampanunutan nga sa bali a babaik. Taure sino pa iti mamamuk dita? Si kantulat ta ti ayatek. Awanin ti sabali.
tatang. Apay ngay mawag kayo? Ay, naanak ko, kimaro ti sakit ni nanang mao. Nata na ulaw itay, isong entaray medyo ospital. Kimato ka naman ang depresyon na. Ha? Apay nga minaya. Nabanog ka di, tatang? Saan, anak ko? Manipod iti dahi tinauda pa nagsauyo iti cellphone. Kasla ka nahin mo tan ang mariribukan ni nanang mo. Saan na makaturturog iti rabi ay? Kanahin nakamalagay. Amangan ka na o nagmaymay saka manan dita balayaw tanarabyan manan anagawid ni Bilay. Anyamot ta ni nanang. Apay nga min ay apakariribukan na pati dayta. Anya ay tinapasamak. Dingin mato ti presyon na. Kat, ayan yung arod itan, tatang. Nayawid ko mutlaeng, anak. Ngam ko na ti doktor nga obserbaran ka na. Ngam saan ko makano ama stress tapno saan manan ang umato ti presyon na. Kasta ka di, tatang? Kung nadakit daw na anak ko. No mabalin ka na o, agbakasyon ka pa lang dito ayan tayo. Kaya't nakakano ang makita ni nanang mo. Patgam ko matikid daw na anak ko, tapno saan ngagdandanag, maipapankan ka. Sige, bayan nyo, tatang. Tagpakadak ka ni Billy. Taagawid ak adagos di tabalay. Han, imawag itay ni tatang. Intaray dagayam ni nanang iti ospital. Ha? Ni, apay? Anya tinapasama ka ni nanang? Ngimato man kanon ti presyon na. Saan nga min kano ang makaturturog iti rabii? Kanayon na kano apang panunutin. Anya kumaga po. Ibaga man nasaya ti kasasaad mo dito oy. Amuda mo ta saan ka baybayan? Kidkid dawon na nga rod ano mabalin. Agbakasyon na kano kumapa iti balay. Mailiw kano kanyak. No kayat mo, mapantaadwa. Ngam agbati akto. Ta agyanak pa iti iti sumagmamano a Domingo. Tapno adakadwa ni tatang amang taripato ko ni nanang. Ado ti trabaho kitahan. Diyak mabalin tagliv. Mabalin ka da si kalatan tagawid. Sige, no isuti ko nam. Maawatak mo't kit di. Talaga anarigat nga awan ka iti trabaho. Pakikumusta anak tulangan ka da nanang. Ibaga mama kumiko makiti trabaho. Iso asaan ka nakasurot kan ka. Nagbakasyonak nga rod iti lugar mi manang Emmy. Kasta unay aragsak ni nanang idi simmang petak. Talaga saan ang nakasurot ni Billy, gaputa saan ang makaala iti bakasyon na, gapu iti kinaado ti trabaho na. Natalekak anang panaw kan kwa na manang. Gapu tasipod day dinaudi apanang sidir ko kan kwa na, dinan inulit pa'y tinaladaw ang nagawid. Kan medyo nalikli ka na mutan ti aginom, akadwa na dagiti barkada na. Ngam iti kinabayag ko ang nagbakasyon iti lugar mi, uray na minsan saan apulos nga imay simmarungkar ni Billy. Agsipod ta nakitak mo't amayatan ti kondisyon ni nanang, nagpakadaak nga rudan nga agawid, tapno maasikasok mutan ti asawak. Nanang, total, makitak mo't ana sa lagisag kayo mutan.
Agpakada ko man tagawid akon. Diyak mo tan amo no niya ti mapaspasama kiti asawak. Tawan mga sa asikaso ken kuana. Wan anak ko. Kaasimot nga agpaiso ti asawam. Ay pasensya ka na. Tapat si kakat na isturbo nga umay mga sikaso kanyak. Awan anyaman na nanang. Basta saan kayo ngagpampanunot. Saan nakabaybay ang ti asawak? Kan saanan amaladladaw nga agawid, nanang. Ay, nasaya at mo't nga rod anak ko. Basta ti kayat ko, kanayon kayo nga agkinaawatan nga agasawa. Awagam nga rod ti asawam, kat ibagam nga agawid kan. Kan ibagam nga agyaman kami kan ni tatang mo, tapi nalubusan na kaanagawid dito'y lugar tayo. Saan nanang, kayat ko asorpresaan ti asawak. Mailiwak mo't una yun kankwana. Apay adi mo inyawag nga agawid kagaya man. Nasukon ka kung may di terminal. Kayat ka nga rod asorpresaan. Oh, kadigdigos man samat. Apay, ada pa panam? Uwan. Imawag ngamin ni boss. Kaduak ka no, tada imit na kliyente. Anya? Sabado ita. Saan ka di nga awan trabaho yo? Apay nga da imit na ako nam. Han, ita ka no lang ti oras di kliyente ang makisinarak ka ni boss. Amo mo ti klase ti trabaho mi. Awan pilpil yun na nga aldaw kon oras. Sapay kasangsangpot ko laeng. Pumanaw kamot gayam. Pasensyakan. Kauawag na mo't ngamin. Sana bali, tanumalpas lakit adagos. Agawid akmot laeng. Sige nga rod. Agi na ka, tayo nakpagpalas. Itay pa nga agururay ni boss. Ang mga numaladaw akit meeting place dahil ti kliyente. Sige nga rod, agpalaskan. Ang mga numatagtakanon ti boss mo. Sige nga rod, Han. Ay, kaasi mo ti asawak. Di na pa'y maasikason nga idalimanak dagito'y warana. Di cellphone ni Billy dayjay Sapay agsasaro nun ti text na. Amangan no ti boss na mo tunday ta. Pa'y mantakitaag. Saan pa'y ngamin analpas ang nagpulos. Nabati na mo to'y cellphone na dito'y salas. Joey mo tinagan tinag-text. Ada ayamat gayam nangagnagan iti Joey. Basaag man. Han, apay anagbayag ka. Itayak pa'y dito'y meeting place ta. Ha? Apay akas to'y text iti a Joey. Miss ka una yan. Darasam, I love you. Han, mapana ko. Ni, apay akas na tilangam. Apay akas lang makaungot ka. Damagam di takabit mo! Anya ang kabit ti sasawag. Saan ka ngaglibak? Daytoy ti cellphone mo. Nabasak ti text ti kabit mo. At dapay pa Joey ngam babae mo't gayam ti Joey anakanagan iti cellphone mo. Han. O anya, apay adi ka makatagari. Gaputa di mo ni namnama amaamwak ti aramid mo. Di ko nam siguro. Agnanayon nga aramidan na katanga. Sumot lagayam apulos adi ka napan iti ayanda nanam. Tadagayam day takabit mo apagbisbisiam. Kano pa nga aramidan na katanga, ha? Han, awan day jay. Katuhan lang day jay. Pues, no pakaragsakam ti panagbababaim. Saan kanyak? Nagpuskol taropam. Anya tinagkurangak. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Pakawanan na kan. Amo ka basol ko. Nga mamati ka kanyak. Si ka lang tay ayatag.
Mamati ka ko makanyak. Kasano ang mamati akan ka? Billy, nagtalagakan ka. Oray idi pa'y amarkliknak nga daaramid mo. Pinilik pa'y laang ti agtalagan ka. Kaputa ay ayatan ka. Ngam daytoy ti isubad mo iti panagtalagan panagayat ko kan ka. Han, mamati ka ko makanyak. Saan nakaseryoso iti dayja babae? Anya ti kayat mong aramidak, tapno mamati ka kanyak. O sige, saan ko nakasarsarita dayja babae? Ora iti text, tapno mamati ka lang aliklika kung dayja babae. No kinayat mo aliklikan, idi pa'y kuma. Ngamanya tinaramid mo. Pinatulam. Binabaim. Kasano no jak na doktalan? Di pa'y kat agtultuloy lata ti aramid mo. Agnanayon nga aramidan nakatanga. Pakawanan nakan, pangaasim. Pakawanan naktarupam. Diyak na yung pagarop. Amaramid kanyak ni Billy ti kastoy tatang. Nagtalagakan kwa na. Oray adadag iti gundaway ngagparparik na kanyak. Ngada sa baling aramidan na. Ay, anak ko. Pagsalitaan nyo ang naimbang agasawa na itaparikot yaw. Kinunambot niya agbababawin ni Billy. Kundi mawatan iti pamakawan kan ka. Pwede mo ikan iti may sapay agundaway. Tapno panagnakan na tinalaos apa nagbabawi na. Nagsakit tatang. Isumat lagayam akabalan na kasana makadenay ti sumagmamanungal daw. Kabalan na kasana makita. Gayam, ada pang ipapayan na iti panawan na. Ada gayam babae na. Miles, anak. Amo ka na sakit ti maliputan. Agam saan kumaday ta ti mangrakrak iti binukalyo a pamilya. Ala, agawit kan anak ko. Kat agsarita kayo iti asawam. Agyaman nak na naghawid ka mutlangan. Pakawanan nak. Baybayam ko mga ilintag ko amin ang nagbasulak para iti pamilyata. Liklika kung dayja babae. Tapno mapanagnakak asi kalahan nga talaga tayo ayatak. Diyak ingagara tinapasamak. Maasi ka kanyak. Ikan na kumapay ti may sagun daway. Sakbay ang naaramid mo tinagbabae. Napanunot mo kumandagita nga ibagbagam ita. No talaga matla ngay ayatan nak. Apay nga da sa bali a babaim. Saan apa nagayat day ta, Billy? Pangaasim Miles, pakawanin nak. Ay ayatan ka unay-unay. Han, sumurig ka kung iti trabahok. Sige, aganad ka iti panagmanehom. Wen, Han. Ayun gayam. Inton narabi di nakton urayan namangan. Ang mga numarabi anak nga agawid. Apay, papanam. Ada dinner meeting mi. Kadwak da boss. Anya nga oras ka nga agawid? Ang mga alas 12 ton. Anya, nagbayag mo tunday ta dinner meeting. Anya launay ayat ipagsasaritaan nyo. Apay nagladaw ka makaawid. Siyempre Han, adan to shot na day jay kalpasan ti meeting. Saan nabalit ay talang mat daytoy? Saan mataka na yun? Sigurado kami na sa andak mo't lang papanawon na dago si Jay. Sige, sikati makaam mo. Basta agawid ka dagos Wen ka dihan, talagang agawid ak. Di ka madanagan. Basta agtalik ka kanyak. Awanin ti mading aramid ko. Ikarik day ta.
Gaputa ay ayatek unay ti asawak, napakawan ko man ng Emmy. Inikak iti may sapay agundaway, tapno mapanagnakan na ang nagbaliw at talagan. Nakitak mo ti panagbaliw ti asawak manang. Ngamno kasjay amarabyan nga agawid, nga adanasken nga aramiden da maipanggap iti trabaho da, jak maliklikan ti agdanag wenno agatap, nga amangan no agkitkita da paylaeng iti babae na, wenno agtintinex da. Jak nga ugali apakibyangan ti cellphone ti asawak manang. Jak mo, no apay ajak maipaay tinaan anay a panagtalag ko iti asawak, akas panagtalag ko idi saan nakpay aliniputan. Ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumatawak ngitan na ti panunot ko, gan iliklik na ti asawak iti sulisog. Tapno saanan ang mapasamak pay, tinapasamak iti kalabas. Tano adan tupay kasta pasamak, jak amo, no kabaelak tupay apakawanan ti asawak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Miles. Pagayam ko a Miles, pudno a nasakit ti maliputan, nang runa no impaay mo amin a panagtalag mo kankwana. Nga maragsakanak iti panang pakawan mo iti asawam. Awan perpekto a tao kunada nga ruden. At dalata dagiti gundaway a makalipat, a masulisog. Ngam dagitoy kat parte ti panubok, no kasano katibker ti panagayatyo iti tunggal maysa. Di ka agdardaras pagayam ko. Ipaayam iti naan-anay a panawan ti bagim. Tapno mapanagnakam ti panagbalbaliw, kan panagbabawi ti asawam, iti pananglipot na kan ka. Kat intun dumteng day taagundaway, agsublin to asibubukal, ti panagtalak mo kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito, yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Oh, Lester, itatanag kalay sa kayon kani Mare, namnamaak nga agbalin ka responsable nga asawa anak ko. Wen ka dinanang. Anya kayo lakit din ay. Ipangagnak anak ko, di mo kumayalang-alang dagiti ibagbagakan ka, tasaan asinsinan a responsibilidad ti panagasawa. Unay kayo lakit din ay nanang. Nagsasaw kayo. Kas lakit din awan naknakam kumot nga anak yo. Ay saan nga iti kasta anak ko, tilaang kayat ko, ipangagnak tapno saan ang nakababain ka dagiti nakaikamangam, nakasingsing ti pamilya ni Marie nga asawam. Ulitak nanang. Adan nakam ko. Saan na narumbang nga bagbaga andak, tanahustuan akong ititawan. Ammo kong tararamidak. Pangita ka lang asimang pot Lester. Agat-arak ka pa eh. Anyan problema ya. Ha? Awan mo tintakas na. Oray pa ikat na barte ka kasumangbat. Anya ko maita. Ha? Di nakman sungat-sungatan Mari. Tama ka no matapis ka. Una yung tikasta pa nagsasaom Lester. Apa niya kasta ka matan. Ne, anya ti pare ko ti pa nagsasaw. Ibagbagak matlatag pa iso ah. Diyak laing pagaro pa kastagayam ti ugalim. Saan kamot akas ta idi agar-aram? Kan idi agayan ayat tapailaang. Nagado nga mom. Nagkakita-kita sa aran tamabisinak. Darasam!
luseng. Apa di ka pala maturaw. Itay papalpaliiwan ka. Di ka makaid na. Ay, pampanunutak man ni Lester nga anak ta. Oh, apay ni Lester. Kasano no saan lata nagbaliw nga uray no nangasawan. Apay nga minakas ta ti pampanunutom aya. Mabainak ngamin kadagiti nakaikamangan na. Nagsaya at ti pamilya ni Marie. Nakababain no ipakat kit din ni Lester nga anak ta ti kinabarairong kun kinasukir na. Bakit? Saan ko mga minakas ta ti panunot mo? At pa nagbaliw ti tao. Amo ka saan nga agnanayon amade ti aramid ni Lester nga anak ta? Ay, sapay la ko mga rudata kasta, Tomas. Takas iti nakunakon. Nakababain kadagiti nakaikamangan na. No ipakat na tinaalas nga aramid na. Marie, ayan ti aso lapolok. Pasensya kan, Lester. Nagmading amin tiriknak. Ti damdamaga, kat no ayan ti aso lapolok. Jak damdamagan no anya ti marikiriknam. Ha? Ayan ti aso lapolok, ta isutusara kita. Pasensya kan, Lester. Sa anak namin anak kalaba, tatalaga ama di tiriknak. Anya? Nagdanga kamutan! Ha? Idi pa na minsan nga aldaw nga imbagakan ka nga aramatag da di Apollo, sana ya? Pasensya kan. Talaga ngamin ang nagmaditiriknak. Kagbilin kan to, petap nagnakam ka! Lester. Isungor nga yung sapsapak nga imbagakan ka alabaam da di Apollo. Tanaskan nga isuot ko ita, ngam di mo kitinin laba. Ay, nagdanga kalakit din aya. Unay mo tanti kasta pa nagsasaom, Lester. Apay nga kasta ka kanya. Di ka man nagdrama-drama dita, tasahan ka mo't ni artista. Bamangon ka dita, tayo labam di Polok. Agtig na ikan, tadi ka paramanan. Tanga! Nalaos ti kinaalas ti ugalik, idi agkabanwagak man ng Emmy. Ti ammo dagiti dadakkel ko nang runa ti amak, kat nagbaliwak apaman anang asawa ak. Ngam ti matrason ko, anya ko maagapo nga agbaliwak. Aklunak nga idi inaram kan nagbalin akaayan ayat ko ni Marie, pasig a kinaimbag kan kinasayaat ti impakpakitak kan kuana. Diyak pulos nang ipakita iti anyaman a negatibo. Kat dayta ti amok a makagapo, no apay anat nagmat kanyak tiriknana. Di na kumapay kayat idi nga agkalaysa kami, taarapaap na ti agtrabaho iti balasi u taaw. Ngam idi kinarit ko a panagnakan na nga ay ayatan nak, babaan iti panakikallaysa na kanyak, saan apulos a nagkitakit. Jakman amo manang no apay nga itilaksid ti kinasingpet kan panagayat kanyak ni Marie, kat kinabaalaklat ta sinair ti riknana. Tilaang magustuak unay iti asawak, dinak pulos pinadakas iti imatang dagiti dadakkel na, nang runa iti imatang dagiti naganak ko.
Ano day tatakyag mo balasang kao? Apay alimitab. Na ito pa iti hambatiri daw, tatang. Agdardarasak ngamin itay bigat. Tanaangot ko amakmak sa tinsaang ko. Gapo iti kadadaras ko arimor iti silid. Na ito pa iti hambatiri daw. Iso aday ta, limita man. Ibagam kanyak ti agpaysaw, Mari. Anya nga agpaiso, tatang. Ano at talaga day ta? Apay alimitam ti takyag mo. Ibagbagak ti agpaiso, tatang. Talaga na ito pa iti hambatiri daw. Iso aday ta, limitam. Na ito pa iti hambateri daw. Wano minas mo sanjay nalaing nga anak ka. Ha? Anya ka din day ta kaibagbagayo, tatang. Anya ko maaga po amos mo sanak ni Lester. Mari, balasang ko. Kabisadok ti aramid ni Lester nga anak ka. Amok ti ugali na. Mamati akabailan na kaadangran. Ala, ni tatang. Nasingpot ti anak yo. Di nakdangdangran ni Lester. Sigurado ka? Katuan mo, tatang. Siyak ti patsyan nyo, tada kami kan ni Lester ti agdandan na. Agasawa kami. Nasingpot kan responsable ti anak yo. Awan ti parikot mi apulos. Patsyag nga gululbod ti manugang tatumas. Oray siya kluseng. Sa anak amamati kan ni Mare. Ay, anyan ni Lester. Impagarup ko no nagbaliwan idin ang asawa. Ngam saan mo't gayam. Luseng, bakit? Ti pagdanaga kita. Amangan no iliblibak kadata ni Maritipod no mapaspasama kadakwada ka ni Lester. Ti araramidan kan ko ana ti anak ta ti kayat ko asawan. Ngam dagiti abalayan ta. Amuda ti pudno amapaspasamak. Luseng. Nakababa inti kasta tumas. Anya laangan ti mako na daabalayan no bilang. Ay, masapul ama kasaritak ni Lester. Amuak no an natipod na. Kabisadom ti ugali ni Lester. Panagkunam kadikat ibagaday jay ti pudno. Luseng. Amom ti ugali ti anak ta. Ilibak na ti kinaalas ti ugali na. Tirigat na. Agdadata mo't akalkaluban ni Maria Manugang ta ti aramid ni Lester. Basta, kasaritak ni Lester no may kanak iti gundaway. Saan amabalin ti aramidan na? Adda ka dito ni Manang mo, Mari. Apay aya manong. Ni, pagdamdamagan ka nga magdamag kamot kanyak. Ha? Ayan ni Manang Mari ko, nak. Kadwa na da, papa. Anya? Sa dino tinapananda kay. Jack amo manong. Katsi ka. Apay nga adda ka dito balayo. Apay adida kayong surot. Kadwak ni yaya manong. Sige man langan. Pumanaw akon. Tiyawanan ba ina Mari? Nagipulong sa amatan kadagiti dadakkel na jidang nga. Ti oray man. Isinak to pa itap na dagunggo na na. Tangay jakmat na danon ijibalay da ni Mari. Amo ko na sa dino ti papanak. Ti paggarap ko nga ta jidang nga babae katag sakit tinakam ko no jak amo tinapanan na. Di oray di tana. Papanak langan itayan ni Lorraine.
talaga, Lester. Tila ipagbagam. Agpaiso ti bagbagakkan ka, Lorraine. Kursunada ka talaga. Panagkunakit, agayatakkan ka. Ala, kasano ti asawam? Saan na rin ba nga panunutom ti may papankan kwa na? Anya? Ti importante ita kat tiriknak. Ken, amok. Madlaw ko. At damot pa naggustom kanyak. Lester? Isa apang ngasim, Lorraine. Di mo ko mailibak kanyak tipod na umarikiriknam. At damot pa nagayat mo kanyak saan ka di? Lester. Jack ilibak? Agayatak matkan ka. Oh, kung nagtumot kat, pinaragsak na kiti husto, Lorraine. Pinaragsak nak. Malaksid itinaalas nga ugalik man ng Emmy, aklunak alipliputak ti asawak. Tatirasun ko idi, saan arumbang apa italiak ken kuana, nga uray pay agasawa kamin. Nakarkaro pay ngam ubing nga awan pay nahustuan anakam na ti ugalik idi, tanaglakaak nga agpasugnod. Ket no adda ti jak magustuan, saan amabalin ajak agaramid, iti banag at triple pay ang makapasakit iti tao a pagsaksakitan tinakam ko. Kaslaangan idijak na danon iti balayda ni Marie nga asawak. Napanak adagos iti ayan ni Lorraine. Ti babae anadlaw ko nga agkurso nadamot kanyak nga uray si aasawa akon. Naaddaan kami nga rod iti relasyon ken ni Lorraine. Kat ad-adu pa yan ti oras nga ipapaay ko kan kuana, ngem kan ni Marie nga asawak. Nang runa kat sunod sa luhuak kan ni Lorraine, tama ko na nga adda kabailan na iti biyag. Kasano anak kagatang ka iti motorsiklom? Katawan mo Anyat bibiyang mo aya. Lester. Nagado, di ka bibiyangan si Mari. Apay ti kunam, mamirmiraw tak una yan, tadyak makagatang ka dagiti banag nga amok ang makatulong kanyak. Nang runa lumapanak agtrabaho, wano ada papanak? Lester, di ka kumamot agungat. Makapadanag laang ta, nagado ti madisdisgrasya gapo iti motor. Isuda tamanil da. Ha? Ngam no siya, tanalaingak, kanamok nga ramatan ti utek ko, saan na ka madisgrasya. Isa mabalin ka di Mari. Di ka man makibibiyang tawan ti karbangam. Una yan, Lester. Kasla di nakasawa, iti kasta pa nagsasaom. Tapno'y bagakkan ka, lawlawan ko lang ang nangasawa kan ka. Anya? Day tatagpaiso. Nailaw anak lang nga nangasawa kan ka. Nung maisublik lang ko mati amin, saan ka kuman nga inasawa? Tanga! Anya jay ko namluseng. Sa anak lakit ding agbindot tubas at da babae ni Lester nga anak ta. Anya, pagkunaam. Nakita ka mismo ida ijay ilay. Naglugan da iti motorsiklo, apaman arimwar da iti pagsinyan. Napalalo ti kayat kat di babae ka ni Lester nga anak ta. Amangan mo't no ni Maria Manugang ta tinakita makadwa ni Lester. Saan ko nakmat? Sa bale. Saan ati manugang ta ti kadwa ni Lester?
Luseng. Ay, kunaktupay kat. Agar aramid iti kalukwan ni Lester. Lipliputan na ti asawa na. Saan ang mabalinday tao? Masapol ang makasaritak di nalaing nga anak ta. No kasapulan nga ikak iti pagnakman na aramida. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan arumbang di kas di nga aramidan na? Iso ano masapol a kabilak di awanan bain, talaga a kabilang. Ay, saan atumas? Ang mga nakarkarop ay ti mapasamak. Saan mo nga aramidan dayta? Gamlos. Siyak laangan ti makisarita ka ni Lester. Ha? Barang no dumngag kanyak. Tiyak kayat nga agkinabil kayo nga agama no bilang lumaban di anak ta. Pangasim, itulok mo asyaklatan ti makisarita ka ni Lester. Ulitak, jak kayat nga aglinawan kayo nga agama. Anya ko man na nakita yung adda sa bali akadwak. Ha? Ay una yan, Lester. Kaslakit din ipanakal mo pa'y kanyak ti kinabalasubas ngar aramidam. Man nakibiyang kayo umot nga minanang. Ah! Anday ko. Apay agtong pa kayo ngay. Gapot aglablabos kaan. Si kalangaruden tiyal alika ka iti posible apakaisag makam. Ngam si kapay tinatangsit. Sa anak ang natangsit. Diyak la kaya ti mabibiyangan. No husto no rumbang kumatar aramidam iso. Saan da ka abibiyangan? Ngam agdadata mo't asaan arumbang ter aramidam. Iso abasapol ang mailintag sakbay ang madadaal ti estado yo iti asawam. Awan bibiyang yung itanyaman na mapaspasamak kada kami ka ni Marie. Iso adidak ko mabiyangan. Dagiti la ko mabagbagi ti biyangan nyo. Sana ti biyag ti sabali at tao. Makapabwisit kayo. Naktumot nga min kan kaasyak ti makisarita kan kuana. Aw, dinatatsar ko kuma. Tomas. Talaga saanan anasaya at tinasumok ta anak ta. Agasam ta binastos na kapaygaya man. Talaga adyak nalapdan diriknak idinagsarita kami, Tomas. Talaga natungpak ti anak ta. Gungguna na ah. No siyakla tinakasarita na talaga pinaboksitak ti awanan bain. Tomas. Hanggang saan nga agpakasiguro di langgong. Tayti ka nito ang maranaak. Talaga aparamanak. Sana mabalintikas di nga aramid na. Masapul at atsaran sa kaba na karkaro ang maisagmak. Day tangarod kat. Sapay uray la pinasiwat na ti motorsiklo na. Kalpasan ang nagsubang kami. Ay nakaamamak. Amangantukat no. Nay. Ni Marimot ti umawawag. Apay nga ta. Kitsong bata mon tamang no adaki dimot na patag nga ibagana. Alangar od. Hello, Nay. Apay ngagsangsagit ka nga imawag. Ni Lester, nadisgrasya iti motor. Anya? Ay, Diyos ko. Apay luseng, anyat na pasamak. Tomas, ni Lester nga anak ta. Nadisgrasya ka nung iti motor. Anya!
Kaduak ni Lorraine idi na disgrasya ak manang Emmy. Naggapu kami iti may sa apaskan, kat agpada kami anabartek idi na disgrasya kami. Dead on the spot ni Lorraine, kat nagsagrapak met iti nakaro adunor, kan nagngangabi takmet kan ni patay. Ngam nalabit nga inikanak tinamarswa iti gundaway ko nga agbalbaliw, iso analasatak ti peggad. Nakaro apakaibabainan ti insangbay ko iti pamilyak, nang runa iti asawak. Gapot ang naduktalan ti amin, ti kaadda ti sabali a babae, iti biyag ko. Impagarup ko idi no madadailan amamin pinsan ti estado mi ken ni Marie. Ngam baliktad tinapasamak manang. Gapot ang napalalo ti panangasikaso kanyak ti asawak, agingga ang nakarecoverak, kat nagimbagak anamin pinsan. Idi matlaangan ang nagdesisyonak nga agkid daw iti pamakawan iti asawak, nang runa iti pamilyana. Kat pagyamyamanak ti kastaunay, ti panangipaay da kanyak iti may kadwa agundaway. Ni Marie matlaang tinagbalin nga inspirasyon ko, idi pinadas ko ti agapla iti cruise ship nga ayan ko itamanang. Kat aging ga ita, nalaos ti panagpinnatagmi iti asawak. Kat ikarkararag ko iti namarswa, nga isukuma ti kanayon amang tarabay kada kami, ken iti estado mi. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Lester. Pagayam a Lester, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti padas mo. Iti biyag ti agasawa, saan amaliklikan dagiti panubok. Ngam kaadwan a pagtaudan ti parikot ti agasawa, kat aramid metlaeng ti maysa kadakwada. Saan ko nga ibagbaga nga amin, ngam kaadwan akasta ti mapaspasamak, sigon iti kapaliiwak. Iti kasom, naitadkan ka ti amin agundaway, tapno surutem kumati nalintag adana. Ngam pinilim tinaglangoy iti basol, kat nakapanunot kalaengan, idi nagnangabit kan ken ni patay. Husto kapagayam ko, nalabit nga impayan na katinamarswa iti gundaway amang ilintag iti amin abiddot mo, iso ang nakalasat ka. Kat saan mo kuma asayangan dayta. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.